Hvala roditeljima što djecu uče hrvatski jezik i ne odustanite, nego i dalje, evo, da razgovarate s njima na hrvatski, vodite u hrvatsku školu i da zaista, evo, to je jedno samo bogatstvo, znači još znati jedan jezik. Hvala svima. Primimo Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovi vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala, aleluja, aleluja. Ćeš nam reći? No? To je dessert table. To smo pekli sve te kolače. To je jedna torta i to je druga. Hello, Nancy. This is our liquor table. And thank you, kids. Too much footage. No, this thanks. Kako ste? Na ovaj krasan dan. Hvala vam. Reci hvala. Hvala vam. Hvala. Jedna zahvala. Jedna zahvala uvijek to je traje. S njegove strane je traje.